1 мөлүйүөн ахсааны ситиэхпитигэр диэри 38 тыһыынча киһи эбиллэрэ хаалла. Бу нэдиэлэҕэ республикаҕа 962 тыһыынча оҕо күн сирин көрөн, космонавтика күнэ икки бүк үөрүүлээх күнүнэн буолла. Манна биир этиэх тустаахпын, 962 тыһыынча оҕо төрөөттүн сонуну киэҥник тарҕатар сириэстибэлэр суруйбуттарынан 1 мөлүйүөн нэһилиэнньэни ситистэхпитинэ, республика эбии федеральнай программаларга, проекттарга кыттыан сөп диэн тарҕаммыта. Маныаха маннык программаларга үксүн мөлүйүөн нэһилиэнньэлээх куораттарга көрүллэр. Онтон регионнар күн бүгүн 4 федеральнай программа үлэлиириттэн барытыгар хапсар кыахтаахтар. Бары ийэлэргэ бу күн эҕэрдэ этиэхпин баҕарабын. Кинилэр өлүүтүн бу кинилэр аан дойдуга кэлбит, сиргэ төрөөбүт аналлара диэн бэйэлэрин кэнниттэн кэскиллээх көлүөнэ хаалларын талааннарын сыаналыылларыгар, өйдүүллэригэр уонна биһиги кинилэри эмиэ онтон өрө көтөҕө сылдьыахпытын баҕарыахпытын наада. 362 тыһыынчаннан күн сирин көрбүт геройбут бэҕэһээ оҕо дьиэтиттэн этэҥҥэ таҕыста. Санатан эттэххэ, мөлүйүөн ахсааҥҥа старт биэрбит кырачааммыт аан бастакы космонавт Юрий Гагарин космоска тахсыбыт күнүгэр күн сирин көрдө. Маныаха үгүс дьон оҕону Юра диэн ааттыырга төрөппүттэри көрдөһөллөр. Ол эрэн оҕо аатын күн бүгүн кистэлэҥҥэ туталлар. 5 сыллаах статистиканы кытта тэҥнээтэххэ, оҕо төрөөһүнэ 3 тыһыынчаннан элбээбит. Онтон сылга ортотунан 16 аҥаар тыһыынча оҕо төрүүр. Онон 6 сыл иһигэр мөлүйүөн ахсааны ситиһэргэ стимул баар диэххэ сөп. Кырачаан геройбутун кытта уонна демография туругун Лена Ефимова материалыгар. Хараҕын даҕаны арыйа илигиттэн республика историятыгар суруллубут кырачаан киһи бүгүн Саха сиригэр 962 тыһыынча киһинэн күн сирин көрдө. Манан ааһан саҥа киһи мээнэ күҥҥэ буолбакка космонавтика күнүгэр сүрэхтэннэ уонна мөлүйүөн ахсааҥҥа старт биэрдэ. 962 2 тыһыынча буоларын билбэтим. Оннук сиэнэ вообще сэрэйбэккэ да сылдьыбытым. Төрөөбүт кэнниттэн хассыҥытыгар кэлэннэр эппиттэрэ. Онтон мөлүйүөн ахсааны ситиһэргэ 6 сыл хаалла. Ол эбэтэр республика 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсө 2022 сылга диэри эбии 38 тыһыынча нэһилиэнньэ эбиллэрин ситиһиэхпит диэн Ил Дархан 2014 сыллаахха сыал-сорук туруорбута. Эһиилигэр Саха сиригэр 16 аҥаар тыһыынча оҕо төрөөн, бу иннинээҥҥи сылы 305 оҕонон куоһарда. Күҥҥэ 15 сүүрбэ среднем оҕо төрүүр. Ол ата ыйга 500-600 оҕо төрүүр. Онтон ый түмүгүн ити эппитим курдук 6 224 буолар. Өскөтүн урукку демография статистикатын өҥөйдөххө, 85 сыллаахха Саха сиригэр мөлүйүөн ахсааннаах оҕо төрөөбүт. Ол оҕо бүгүн хайыы үйэ 25 саастаах быыһыыр сулууспа биир тутаах специалиһэ. Чувствую себя как пока что единственным, который у нас проживает по Республике Саха-Якутия. Но скоро, чувствую, догонят, будет и второй миллионный житель, которому тоже нести ответственность. Бу кэмтэн ыла кыралаан нэһилиэнньэ ахсаана аччаан барар. 1 мөлүйүөн ахсааны 1998 сылга диэри тутан кэлэбит. Ол кэмтэн ыла күн бүгүҥҥэ диэри нэһилиэнньэ ахсаана ортотунан 905 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Холобура, сылтан сыл биһиэхэ бу республикабыттан барар киһи ахсаана кэлэр киһиттээҕэр элбэх. Бу 2015 сыл түмүгүнэн 5397 киһинэн бу барбыт киһи кэлбит киһин ахсаантааҕар элбэх. Нэһилиэнньэ ахсаан бэр сылтан дойду үрдүнэн Ийэ хапытаала программа 2007 сылтан үлэлиир. Маны таһынан регионнарга үстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ сүүстэн тахса тыһыынча солкуобай уонна да атын өйөбүл көрүллэр буолан, демографиялара түһүүтэ тохтоон, 20 сыл иһигэр маҥнайгытын 16 тыһыынча оҕо төрөөтө. 1 мөлүйүөҥҥэ тиийээһиҥҥэ диэн бу уураах иһинэн сыалай элбэх комплекс ылыллан турар. Биһиги бу эдэр ыччаттарбыт, эдэр ыалларбыт, эдэр ийэлэрбит бары өттөн иккилии, үстүү, төртүү, биэстии оҕолоргор кыһаллыахтаахпыт бары. Марска олох оҥорор буоллахына, онно мөлүйүөнтэн итэҕэһэ уох киһи олоруохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, киһи ахсаана мөлүйүөнтэн итэҕэһэ уох буоллаҕына, кини бэйэтин бэйэтэ оҥорон таһаарарын, бэйэтэ сиртэн сүппэтин оҥостор диэн. Төһө дакаастаммытын билбэтим, ол гынан ыал хорук быһыытынан холобура биһиги мөлүйүөн буоллахпытына, бэйэбит кинники кэскиллээх буолбутун оҥорон таһаарбытыгар, олугурабытыгар бу сыыпара, бу ахсаан, бу сыал-сорук сөп түбэһэр. Холобура, бу күҥҥэ диэри оҕо төрөөһүнэ кыралаан улаатар буоллаҕына, аны кэлэр сылларга бытаарыан сөп. Тоҕо диэтэххэ, статистика көрдөрөрүнэн, 90 сылларга кыыс оҕо төрөөһүнэ биллэ аччыы сылдьыбыт. Поговорили о демографических волнах. То есть в 80-х годах ввели различные пособия. Как раз те женщины 80-х годов, они становились мамами. И они опять родили большое количество детей. И опять будет следующая вот яма демографическая. Опять будет у нас уменьшение числа родившихся. Итини сэргэ тоҕуһун сыллардааҕы эрэ содул буолбакка, манна демографическай цикличность диэн көстүү баар. Ол эбэтэр оҕо төрөөһүнүн ахсаана хас эрэ кэрчик кэм иһигэр аҕыйыыр. Бу көстүү Аҕа дойду сэриититтэн силис тардар, манна сүтүк олус элбэх буолан, хас 25 сыл ахсын оҕо төрөөһүнүн ахсаана биллэ кыччыыр. Смертность мы очень сильно сократить тоже не можем, с учетом процесса старения. Получается третий вариант – сохранение существующих трендов в воспроизводстве современного состояния и рождаемости, и смертности, и миграционного оттока. И тогда получается, что миллионного жителя мы можем достигнуть только к 2029 году. Кэнники кэмҥэ төһө да демография тубустар республика нэһилиэнньэтин 2022 сылга 1 мөлүйүөн ахсааҥҥа тиэрдэр уустук диэн экспердэр сыаналыыллар. Ол эрэн бүгүҥҥү сыыппара ол республикаҕа олох-дьаһах тупсубутун, бигэ олохтооҕун кэнэҕэскигэ эрэли үөскэтэр. Елена Ефимова, Розалия Борисова, Василий Слепцов, Иван Семенов, Саха сирэ, күнтэн күн.